brother NHP na, NHP Vlog ena ase taila channel la naam toh. So, brother ke thank you so much de, vlog khan subscribe kari. Dekho na, dekho na guys, dekho na. Hello guys, welcome back to my channel. Aro aji toh apni khan osor te ekdam special ekta video loi kena ahi ase. Etu tu ki ase koile toh, ami khan sob jani thakibo, brother Wanglem Naga from Konyak aro brother Mongko Vlog, tai bi ekta YouTube content creator ase. Toh moi tai jun ke log pai kena eman ekta khushi paise aro brother duijun bi moi laga video sai ase koile toh please morom para comment kuri dibi aro duijun ke log kuri na moi eman ekta na moi la vlog te join kura karne bishi thanks di ase aro other YouTuber khan bi ase, ami khan moi etia dikhai dibo aro comment kuri dibi apni khan bi kun kun sai ase aro kut kut para sai ase na, moi la video toh kiman dur tak jai aro kiman dur tak moi la video toh dikhibo pare koina moi bi jani bole apni khan kut para sai ase etu bi comment kuri dibi. Toh time waste nokuri na ami khan sabo. Hello guys, welcome back. Aro aji ekta brother Mongko Vlog koina koi ase aro tai ini para moi etia toh notun YouTube content creator ase. Toh apni para ini apni la subscriber viewers khan ke ini olop short ekta para kotha koi dibo pare. First, thank you so much, brother NHP na, NHP Vlog ena ase taila channel la naam toh. Toh taila channel te ami aji first time ahi ase. Toh bishi khushi pai ase aro aji ini bi Phom te ase, Phom te moi aji sob manu Longleng te thaki ase. Hoile bi alag alag, alag alag colony, alag alag bosti te thaka karne ketia log pabole time toh patai napai. Hoile bi aji toh Phom te howa karne sob manu ground te ekta jaga te jama kurina logor khan bi bishi jaga te yate ephale uphale bi ase. Toh aji bhai yate log paina thaka toh bishi khushi pai ase. Tai notun channel ase, toh kiman subscriber ase moi etia tak toh taike sa nai, hoile bi subscribe toh kurina ase, kile koile moikhan ekta channel ekta group te thaka karne. Hoile bi channel te jai kena subscriber kiman ase ki ase etu khan toh eman check kuribole time bi napai, etu karne tai laga channel te apni khan kunuba notun sai ase koile toh morom kuri kena moikhan ke morom kura nishina Phom manu khan para, Phom manu hi nohoi kena aro all over Nagaland te thaka, all over India te thaka khan para sob para tai ke morom kuri na subscribe kuri dibi, like kuri dibi, share kuri dibi. Bhal bhal content ani bole ase aro takhan toh time bishi ase aro bi grow hobole aro bhal bhal content ani bole idea kisim kisim laga video ani bole ase. Etu karne apni khan interesting la video sabole mon thakile takhan la video, takhan la channel subscribe kurina rakhi dibi koina etu janai di ase. To guys, moi hope kuri ase apni khan moi para kotha kowa toh kunuba galti koina thakile toh morom kurina maaf kuri dibi aro nolobole koi kena thakile etu bi maaf kuri dibi aro kun toh thik ase apni khan loi kena etu ke follow kuri dibi koina apni khan ke etu janai di ase. Thank you so much once again. Aji ekdam turning jaga, ekdam biya jaga te gari achanak log kura nishina yate brother Wanglem log paina ase. To tai logot te moi eman ekta friend ase aro enika ekta brother ke bi apni la viewers, apni la subscribers khan ke olop, moi bi notun content creator ase. To etu karne olop kotha olop koi dibi. So, brother ke thank you so much de, vlog khan bishi paise. Ya, kamu sang ya. Bishi bishi paise. More than expectation. Bishi paise. Moi la supporters khan ke support kuri na. Physically eman, financially eman napaise. Please, support kuri na, support kuri na. By subscribing, by sharing, by sharing. Support kuri na. Thank you so much na. So guys, moi brother Hindok na? Ya, Hindok Lung. Oh, etu log paina ase. To apni la ini supporter khan ke ekbar ini kiba koi dibo paribo? Once again, welcome back to his channel. Thank you so much, first of all. So, taila viewers khan, kiman sa ase, moi ke aro like support kuri, aro moi la viewers khan, Moi la side pra kiman sa ase tai la channel te, morom pra tring tring dabai dibi de. Moi la side pra new subscriber thaki ase koile, moi la naam na, from Hentok Lung koina tai ke subscribe, comment kuri dibi sho. Thank you so much. Ki lobole vlog kuribole jama kura etu khan ase.